Enver bey, mına siz yaşlarnen subetleşesiñiz, çalışasıñız. Yaşlar ne deyler, Noman Çelebicihan adına orduğa kireceklermi, yoqmı? Olarnıñ keyfleri nasıl? Onlarnıñ keyfleri, elhamdülilâ, çoq güzel bir bu müfti efendiler, Tatarstandan, Çeçenistandan kelgen adamlar güzel bir şekilde din taraftan, em de bizim müftiyimiz ve onıñ yardımcıları güzel bir şekilde añlattı bu şeyni. Mencesine, böyle bir de bir bizim balalarımızda fikir olsa, olsa da, şimdiki bu olğanını körgenden soñ bu fikir yoq olur. Menim dostlarımdan ya da bizim, işte, menim talebelerimden böyle bir fikir ketmek içün, yardımcı olmaq içün, o cenkke bir de bir qol tutmaq içün istegen adamnı iç körmedim. Elhamdülilâ, bu şeyde biz birmiz, elhamdülilâ. Ekinci müftiyatnıñ peyda olması aqqında ne dersiñiz? Tabiy, bu fitnedir. Bir saradan eki çobanı olsa, ayvan aram ölür. Aynen öyle bu zamanğa qadar, bizim vaqtımızğa qadar da bu ata sözü tam kele. Tabiy ki, bu fitnedir.